Assalamu alaikum, maro muson ko Soninkan xamu kama tun xaran xaro xiri xaga dingira su len xibarun fakin xaranga Soninkan xanne. Gela xa telen ka kebe genon Murabitun xibaru lora. Digame xa kunga girti candidat xa kunga gir jama ɲamak sugande ga gen wulu mawlu degel kebe ga tan xo kunga mutan jamane nga kunga sarare men katta sikki sigira kunga gel kebe ga tan gem katta wolene i ga golle kebe noxo. Yo, o fo xa du kunga gel kebe ga tan jamane ke Conseil constitutionnel ko katta bangandenu kunga nanti warno xibaru ma gel kebe ga tan résultat final nga ga tan jama ɲamak sugande kebe ga ɲi xaso kundu tampille nda a fillo. Fatamba ke kara jamane ke xoda kiti kofel Murabitun imi katta walinu kunga idi yuguna lomo na xanga kunga Angola jamane nga kunga gel kebe ga tan Afrique jamane ko xoda katta gel dingira ke Égypte. Ha bismillah, xibarun fafano na bangan xadanga candidat be genu kunga wulu molul gel jama ɲimmangu sugande ke be ginɲenga kunga sine keno ngo xasu tumunde nga kunga xaso ke kunna tampille nda fillo na bangan xadanga ken wulu molul kunga digamu bangandi gel kebe ga tan xo kunga jamane ke kunga na ɲi commission kebe ga siki gel jama ɲimmangu sugandinde résultat ni danga kunga igeri résultat nu ku bagandu moxo be kunga aniya gel kebe ga tan xo kunga a gama katta tongono jamane ke saroro munga nanti adi toro. Ken falle katta bangandun kunga nanti gel kebe ga tan xo kunga jamane saroro mu wole nga kunga ana ɲi i katta sikkallone kunga gel kebe ga tan xo kunga jamane ke jama ɲimmangu sugande ngi ɲa gollu kubeni kamma kunga ken falle a katta digamu bangande gel kebe ga tan jama ɲimmangu sugande ke gollun xantande ndanga kunga gel kebe ga tan xo kunga a katta bangande nanti in fankan partin kitte ɲe kunga. Ken falle ken wulu molul kunga kun digamu bangandu kunga ladan ta gel xibar sanke danga gel conférence de presse gel jamane ke torde be nga Nouakchott a ga katta digamu bangande ni gel kebe ga tan xo kunga nanti jamane ke fanka nga kunga. I ger golle ke de ber kunga ke ni gel kebe ga tan i ger coup d'état de ber gel kebe ga tan jama ɲimmangu sugandinde ke kunga nan katta bangande nanti candidat kebe xa gani kunga fankan candidat kunga ana ɲi kunga i katta walen kinne kunga gel premier tour nga kunga ana ɲi kunga fankan parti nga kunga jama ɲimmangu sugandinde ke kunga a xibarun korosinden ke fumante insu sembente ni yayi. Yo, candidat gel jama ɲimmangu sugandinde ke wona bangan xaranga jama ɲimmangu sugande ke be ge ɲingi sine ke xasu tumunde nga xaso ke kundo a tampille nda fillo na bangan xaranga candidat ke be xa gen Sidi Mohamed Wulu Babacar a xar digamu bangandi gel kebe ga tangana xo kunga i xa sigira nga kunga gel jamane ke sarere men su danga kunga do jamane ke sarere men nga kunga i munna fanga a do gel i sigira nga kunga nan katta bangan nanti idi i sigira mbagi maxa nga kunga gel kebe ga tangana xo kunga xota kebe gi kamma maxa kunga tora kebe gi kamma nga kunga a ga sikiti dan gel jamane ke fanka ngeri golle kebe deberi danga hakati danginte ke kunga gel kebe ga tan tora kebe i katta kitta bak jama ɲimmangu sugandinde ke kunga gel kebe ga tangana jama ɲimmangu sugandinde ke dang falle do sasa na xanga ken falla ken wulu Babacar kunga kun digamu banganda kunga gel kebe ga tangana discours noxo kunga gel jama ɲimmangu sugandinde ke danga kunga kebe ɲingi kunga xaso sine ke xasu tumunde nga kunga gen xaso ke kunda tampille nda fillo nga katta bangande ni kunga gel kebe ga tangana kunga i sikki jamane ke sigi xanne ndanga kunga aro jamane ke sarere me nga kunga gel kebe ga tangana i wi dibate ma hakati kebe kunga inda katta fini lono xoro kamma a katta bangana jamane sarere me nga kunga gel hakati dangen ti bagangandu kunga gel xoro kamma gel kebe ga tangana nanti sogo ni gel kebe ga tangana jamane ke farakunde nga ada adeninde nga kane. Yo, a ken candidat bane kunga gen wulu Babacar digamu xa bangandu kunga gel kebe ga tangana Murtan jamane nga kunga i ga tangana xotanu kubeni kunga i ga tangana o danga kunga geli fitnani kananga a katta digamu bangandi ni digamu kubeni genu kunga geli fi jupu keni kunga gel kebe ga tangana xo kunga a katta bangana Murtan jamane nga tangana dingira kebe kunga aniya gel kebe ti gan xawa deje murunu gel kebe ga tangana Murtan jamane ke su sarere men kofumante ndanga ken wulu Babacar kunga kun digamu banganda gel hakati kebe kunga a ga katta bangandi nanti ga gajange kebe danga gele hakilin gajange ke karanga kunga yudo jamane ke sarere men su batte nga kunga kudo xo kunga gel kebe ga tangana xo kunga tange en karanga aro dukite nga kunga aro jamane sarere munga i gan xawa i sogon kita moxo kebe. Yo, kota xa duku kunga kengen xo xumeno na bangana xaranga jamane ke Conseil constitutionnel o na bangana xarangi xa gonna lo moy xa di rakken ke fu golle ke gel kebe ga tangana xo kunga jama ɲimmangu sugande kebe kunga sine ke xasu tumunda gen xaso ke kunga tampille nda fuli katta bangandu kunga nanti kunga résultat finanu ŋa kunga i woni bagandu kunga tinenu kunga ga gemme xumbene. Wona bangana xaran ken jama ɲimmangu sugandinde kunga jamane ke danga kunga ana ɲi candidat ni tumi katta tene ken jama ɲimanko sugandindiya kunŋa i ga katta i ga me firni gel wale ke karanŋa. Ken folo na bangan xaranŋa a na ɲi kunŋa résultat nu ku benu gu bogu kunŋa ti jamane ke commission be ga sigi gel jama ɲimanko sugandinde danŋa kunŋa i ger bangana moxo ke be kun nanti Fankankan Dagen Wul Qazwani. An katta wale ni gel ke be na premier tour ŋa gel tobo be ga tangana 52 ti 100. Jamane ke kota xore, ɲaxa kota xore, a ga sikki geli jukunanto su danŋa kunŋa gel duna danŋa wona bangan xadanŋa i do sef xanne ke be ger kunŋa gel ke be ga tana ko kunŋa i gan xawa sikki geli jukunanto danŋa kunŋa a do gel ke be ga tana kofumanto ŋa kunŋa i deninde ŋa kane a geli munafa danŋa wona bangan xadanŋa ken golle kunŋa a katta ɲiŋini kunŋa ti jamane ke soromandana be ga sikki geli social danŋa lemina ku do kani danŋa kunŋa. A gen Mariam Mint Bilal Salek, wona bangana xadanŋa ken noxo, ken gollu noxo ŋa kunŋa katta digamu bangandini gel ke be ga tangana ko kunŋa, i gi katta i haqilu fura kunŋa gel ke be ga tangana gel jamane ke torde be ŋa Nouakchott i golle ke noxo ŋa kunŋa, gel ke be ga tangana sin danginto ku tammi kunŋa a na ɲi kunŋa i gi katta munafa ke be deberunu kunŋa jukunanto ku danŋa. Yo na bangana xaranŋa kofo maxa fédération xa kunŋa i xa ga sigi gel muta jamane ke société su danŋa kunŋa geli jukunanto karanŋa kunŋa na bangana xaranŋa i xa yimmanko ŋa kunŋa na bangana xaranŋa digamu bangandi gel ke be ga tana kota xore ke be kunŋa a ga sigi gel jukunanto su danŋa gel duna su danŋa kunŋa muta jamane katta a ɲaxana kunŋa i katta digamu bangandi gel ke be ga tana ko kunŋa a na ɲi sorben be xa kunŋa i ya xollaxanto ŋini maxa finkinto kunŋa i gan xawi xarono golle ke noxo ŋa moxo ke be gel ke be ga tana kunŋa munafa ke be ga tangana jukunanto ku danŋa i xa gan xawa munne fene bakke moxo ke be ken folo na bangana xaranŋa kun digamu kunŋa i katti bangandi gel kota xore ke be ga sigi gel duna su danŋa jukunanto danŋa i katta ɲaxana gel jamane ke torde be ŋa Nouakchott na bangana xaranŋa kofo ke manke ŋa kunŋa gen wulu Lahbouz. Hakat ke be kunŋa gel digamu banganda katta banganu kunanto mutan jamane ŋa kunŋa a ra ni kunŋa i gollu de ben gel ke be munafantu digamu kunŋa gel ke be ga tana conférence nu ku ben gen sigi gel Afrique jamanu ku kofo danŋa kunŋa gel ke be ga tana jukunanto ku danŋa kunŋa a munafa nkaran. Yo, na ran xaranŋa Fatambake, Fatambake, Mauritanie jamane ke xoda kiti kofo El Mourabitoun, i mi katta walinu kunŋa i di yuguna lomu naxa kunŋa noxo Angola, daru lellen kutenŋa kunŋa i katta bakka kunŋa xafu ti xafu na bangana xara kingini xoda kiti filande kunŋa gel Afrique jamanu ku xoda kattenŋa kunŋa a ga deberni gel dingira ke be kunŋa a genni Égypte na bangana xaranŋa Mourabitoun kunŋa a na ɲi kunŋa i xoda kiti fananŋa kunŋa a genni do yuguna lomu be naxa a genni Mali jamane ŋa kunŋa i gemu katta walini ken xa kunu Mali jamane lomu ngeri ɲi ti kunŋa bini naxati ti bane ken folo na bangana xaranŋa Mauritanie jamane ke xoda kiti kofo a sini fana ɲana kunŋa a ga tengene kunŋa Afrique jamanu ku xoda kattenŋa gel ke be ga tangana xo kunŋa i gan xawa munafa kitana jamane sarere mendanŋa moxo ke be ken folo na bangana xaranŋa Mauritanie jamane ŋa kunŋa i nan xawi xoda katte sikkanden deberunu kunŋa xasu kurumba ke noxo ŋa a fillo ŋa i do Tunisie jamane naxa ŋa kudo xo kunŋa i gan xawa jokkini gel ke be tan Afrique jamanu ku xoda kattenŋa moxo ke be. Yo, demandu, o na bangana xaranŋa, gel ke be ga tanga xo kunŋa demandu kumen maxa mission kunŋa, kunŋen xo faru geli ga tanga 25 kunŋa, gel yonkin saha karanŋa, a ga gillo na ŋa ti Espagne jamane ŋa, o na bangana xaranŋa, kungolu kunŋi kara kun katta wuɲinu kunŋa gel jamane ke fage debe ŋa gene Nouadhibou, o na bangana xaranŋa, i jare kan ŋa kunŋa, o na bangana xaranŋa, kun soro kunŋi ga sigi gel yonkin saha karanŋa katta kiɲene no ŋa kunŋa na xantandu do bergel xajunto ku ben ŋa no ŋa kunŋa do gel ke be ga tanga xantandu kunŋa gel yonkin saha karanŋa xa kunto sorben be katta tene jarande kano ku gel ke be ga tanga ko kunŋi gan xawa munne fene bakka kun xantandu ya moxo ke be kungolu kunŋa i di deber kunŋa lenki soxuba ke ya kunŋa xaso ke 30 ŋa geli jamane ke fage debe ŋa kunŋa Nouadhibou a jare kani kofumanto ŋa a da a yorindanu ŋa kunŋa dobu lomu ku ben ŋa no ŋa kudo xi gan xawa munne fene bakka ke ŋa moxo ke be ken folo na banga xaranŋa Mauritanie jamane ŋa kunŋa a na ɲi centre d'entente xa kunŋa a do organisation d'entente kunŋen xo kofo kunŋa i ga bakka gel Espagne jamane ŋa kunŋa i yandi kittun kini me na kun demandoro me naxa ŋa. Xibaarun fo legere, o ga na ra xadanŋa Arabun jamaanu, kita kilo tana xadanŋa Algérie, o na bangan xadanŋa Algérie kun, o na bangan xadanŋa sormandana be ga sikki gela tanganden karanŋa kun, lieutenant général, o na bangan xadanŋa a geni Mohamed Kaida Salah, a xa ndi digamu bangandi gel kebe ga tini jamaane ke sigi xannen karanŋa, mun na fandanŋa moxo kebe, gel kebe ga tangana xo kun i gan xawa golle ma xamuru ma xa mun na fa gebe ga tangana kun jamaane ke ga fitina kebe noxo, a do xote kebe noxo kun, gel kebe ga tangana xo kun xota ke gan xawa dejene moxo kebe Algérie. Algérie jamanen sarere men su ga n xawa munna fankitana moxo kebe. Ken falla kata digamu bangandin gel kebe ga taxana xo kunŋa nanti i wi finne do gel kebe ga taxana jamane ke branto mbatte ŋa xa kunŋa a do jamane ke sarere men su da ŋa gel Algérie jamanen sarere mu ŋa. Kuro xo kunŋa hakati kebe kunŋa nanti i ga do kebe batte kunŋa a gel kebe ga taxana jamane ke DG ŋa kunŋa ma hakati kebe kunŋa i nda kata a kita moxo kebe. Yo xubarun fo legerunu kay saru buci xawaro na xa yillandi do xubaru lora. Yo digame xa bange ti candidat kunŋa gel jama ɲimanku sugande ke a genu wulu Mawluda gel kebe ga taxana xo kunŋa Murtan jamane ŋa kunŋa i saroro mu ŋa gel kebe taxana xolare ŋa kunŋa a ga kati i firni golle kebe ga ɲingi jama ɲimanku sugandinde ke noxo. O kota xa duku gel kebe ga taxana kunŋa lano sagitona jamane ke Conseil constitutionnel ŋa gel kebe ga taxana résultat nu ku beni ga n xawa baka résultat legeru ke ni gel kebe ga taxana jama ɲimanku sugande kebe ga ɲingi xaso ke kundo a 22. Katamba ke karanga jamane ke xuda kiti ko fel Murabitoni mi katta walinu kungi di yugan lolo muno kungi no Angolais ni tel ke xuda kiti filanda ga kap gel Afrique jamanu ko xuda katte ŋa gel dingira kebe geni Égypte. Maro musonu ko son ka xamu kono na xa tiga wona xamama ti xa fayndo ndo xa terinke ŋa xa ga dingira su xanda le fi lendo xubare ŋa kunŋa. A do xubar danginto xaratel xantande de ber kunŋa bataxe kebe ga baka xadanga écran ke rodo ŋo page Facebook ŋono ta xadanga ŋona xumene inshallah. Xubar ŋa son kan xanne waxtu bane ke. Wassalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.